Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев валюта рынокӗпе ҫыхӑннӑ экономика кризисӗ кама тата мӗнле шайра пырса тивнине, унран тухмалли мелсене пӗлес тӗллевпе Министрсен Кабинечӗн пайташӗсемпе тата банкирсемпе тӗл пулчӗ. Йывӑрлӑхсене уямасӑр Министрсен Кабинечӗ хӑй ҫине илнӗ патшалӑх программисене туллин пурнӑҫлама тӑрӑшать. Пуҫланӑ строительство объекчӗсене те хӑпартса пӗтермешкӗн палӑртнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей Финанс министерстви йышӑнӑвӗпе пире куҫарса пыракан трансфертсен калӑпӑшӗ 20% чакнӑ. Ӑна пула инвестици проекчӗсене пурнӑҫлама пуҫличчен плансене улшӑнусем кӗртме тивет. Ҫавна май вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗ тата строительство тытӑмӗнче улшӑнусем пулаҫҫех. Ертӳҫӗсен те пуҫа шутлаттарма тивет. Хӑш объекта маларах, хӑшне каярах хӑварма юрать. Хаксем ӳсни тата ют ҫӗршыв укҫисен хӑйхаклӑхӗ пысӑкланнине пула экономикӑри лару-тӑру кӑткӑсланнӑ. Ҫавӑнпа та ятарласа сӑлтавсӑрах хаксене ӳстерекенсен тӗлӗшпе республика Пуҫлӑхӗ правительствӑна муниципалитетсемпе ӗҫлемешкӗн хушрӗ. Экономика министерствин ятарлӑ суту-илӳ кунӗсем йӗркелемелле. Унта хамӑр тӑрӑхра кӑларнӑ таварсене ытларах сутма тӑрӑшмалла. Ҫавӑн пекех спекулянтсене ку пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрупа усӑ курма май памалла мар, терӗ Михаил Игнатьев хытарсах. Ҫак тӗллевпе ытти регионти хаксем пирки те ҫынсене вӑхӑтра хыпарламалла, тӗрӗс информаци памалла, терӗҫ канашлӑва хутшӑнакансем. Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющийӗ Юрий Бычковский маларах тунӑ килӗшӳсене пурнӑҫлама укҫа туллин уйӑрнине пӗлтерчӗ. Предприятисене те йывӑрлӑха кӗртсе ӳкермӗҫ. Ҫӗнӗ проектсене пурнӑҫлама кредит илес текенсен тӗлӗшпе мӗнле процент памаллине вара банк хӑй шутласа парӗ. Раҫҫей Тӗп банкӗн ставкипе килӗшӳллӗн уйрӑм ҫынсем валли те процент виҫисене палӑртӗҫ. А потом, соответственно.